Beka esipidi gavana. Haleluya! Nabo eranyarekane oyio okogoteebia, Nigo aroche Sairi mwanchaine nomosacha, atagete motigane, erinde egoki. Beka esipidi gavana. Esipidi gavana tari kende, Yeso Kristo. Haleluya! Nabo orateebigwe omokungu oo, Nkorigia are abasacha. Beka esipidi gavana. Tiakoimokia etemba, tiakominyoka nekeririanda, tiakominyoka nobororo ng'a yaani tinkoremereria. Abasacha bande bangora, taigwa. Abasacha omanyete, Abakungu tiga mbatige bare ba Nyasae. Nyasae abakungu. Omokungu nabo okonyora omosacha one are nomokungu nomosacha onde, lakini naende mwabere gose eng'iterere. Abakungu abange nabake rero babakire. Lakini omosacha temba gegotira baka igoro, tari boigo? Endamwamu gegokora gento ki eke? Gekoimoka. Lakini ase eng'encho ense yasarekire, rero bono babwekaine bonsi. Nkorere nkorigerende nkorarigerende news. Rero babwekaine bonsi, onye omokungu oigwa, nere iga agoteba ng'a nikokumaliza hapo hapo, erinde eri togokenda. Abana ba Nyasae, when you hear something about someone, ebe nomwana oo, ebe nomogaka oo, ebe nomosacha oo, ebe nemipa yao, ebe nomokristo omino, genda ng'ora, beka esipidi gavana, ekiagera nobaise gocha gwesiberania rikorogoto, otanyare gosibera korwa ase omotwe o abana ba Nyasae. Nobaise gwesiberania oenyore akong'u, ekero kwenyorire akong'u, bana ba Nyasae, noigwe ng'a nyarebe nabwate emesira, nere obekire nyarebe emesira, beka esipidi gavana, bana ba Nyasae, I have a testimony, I have a testimony abana ba Nyasae, tata ominto agosambwa ng'a nomorogi, lakini ase emiaka nabeire nere abana ba Nyasae, I want to give you short testimony, intwe mama twakinerete obaba, seito twacha otwo seven, Ekero nanyora Nyasae nang'ete ekeegwa gi'okorandia, igo naikaranse na tata nkaboria ng'a amaene tata nomorogi obe. Tata akantebia, Omwana one, inche igo ng'angire ase engencho y'obotaka, naende ase engencho ntabwati omwana omomura. Kware koba omomura, anga nkong'egerera ore abana ba Nyasae. Agantebia, Soa nyomba, bana ba Nyasae, tata ominto amenyete enyomba y'amajabu, nakwambia watu wanatoka mbali. Tokaimokia egetambo keria tokamwagachera enyomba y'abana ba Nyasae. Antebi ng'a mwana one, gose enyomba eye ninwe mwanyagachera. Go in, soa, gokonyora kende kere extraordinary, gose gokorora togoisaneka, botuko oche orare mwane igaa, orore ng'a ng'ai nkobera bakabokie. Bana ba Nyasae, obotaka negento ekebe. Obo rumors is very bad. Don't live with rumors. Abanto batigire ekanisa, abanto batigire ekanisa ase eng'encho y'amang'ana a rumors. Abanto beng'entire, abanto bakuure ase engencho y'amang'ana a rumors, ase engencho yaki? Abanto their mind is ebirengererio biabo birwarete, ebirengererio bisaregete, ebirengererio bikorengereria bobe, biroberetie ayare amabe abana ba Nyasae. Get the point. Take a step forward.